สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายเดชนะครับวันนี้พี่เดชก็อยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อยู่กันใน ID หลักของเราในแพท 3.4 นะครับในวันนี้เราจะมาไลฟ์สตรีมอีเวนต์กิจกรรมนะครับของแพทนี้ที่ชื่อว่าลำนำเพลงบรรเลงก้องราตรีหรือว่าก็เป็นชื่อเดียวกับแพทเลยนะครับภาษาอังกฤษก็จะเป็น The Exquisite Night Charms นะครับก็จะเรียกว่าเป็นที่รู้จักกันในนามกิจกรรม Lantern Rite นั่นเองนะครับก็มากันรอบนี้นี่น่าจะเป็นครั้งที่3แล้วใครที่เล่นกันมาตั้งแต่ปีแรกๆก็จะรู้นะครับในช่วงใกล้ตรุษจีนนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตรุษจีนประจำของเกนชินซึ่งเรายังไม่ฉลองตรุษคำฉลองตรุษจีนกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ในเมืองไทยเนี่ยจะเรียกว่าเป็นวันพรีตรุษจีนนะครับเพราะว่าตรุษจีนในปี 2023 ก็จะมี3วันนะครับก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้ก็สำหรับชาวจีนเนี่ยก็จะเป็นวันไหว้นะแล้วก็วันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นวันตรุษจีนก็จะเป็นวันจ่ายนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ก็จะเป็นวันเที่ยวนะครับก็มี3วันโดยวันหลักเนี่ยวันที่เป็นวันกลางนะครับก็คือวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นวันหลักที่เราก็น่าจะเรียกว่าเป็นวันตรุษจีนของเราเดี๋ยวนะฮะอินเทอร์เน็ตร่วงไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอพี่เดชดูก่อนเสียงขาดไปตรงไหนโอเคก็ไปถึงว่า3วันนะครับแล้วก็วันมันก็แล้วแต่นะครับหลายๆคนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ซีเรียสก็จะวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็นั่นเลยนะแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าได้ถึงวันแล้วก็จะมาคำพรกันอีกทีหนึ่งเราเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับวันนี้พี่เดชจะมาเล่นวันนี้มันน่าจะเป็นวันแรกที่ตัวอีเวนต์นะครับเข้ามาในเกมหลังจากแพทอัปเดตเมื่อวานก็เว้นไว้ก่อนนะให้เราเล่นทะเลทรายเควสโลกเปิดเอาเฮทำนะครับอะไรกันให้สนุกสนานก่อนแล้วเราก็มาเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดงกันในวันนี้ปะเข้าเกมกันดีกว่าครับปีนี้เขาเตรียมอะไรไว้ให้เรากันนะน่าประทับใจแน่ๆเลยนะแต่จะเป็นยังไงก็พี่เดชยังไม่ได้ดูที่ไหนเลยนะครับมาเล่นที่นี่มาเล่นในช่องตัวเองเป็นที่แรกก่อนเลยนี่มาแล้วSo fast. Before you know it, Lanterite's almost here again. The people of Liyue must have already started preparing for the most important festival of the year, right? Hopefully Paimon will be able to check out tons of great food again this year. Anyway, let's go to Liyue Harbor and see what's up. นี่ไพมอนเปิดมาพูดแล้วนะครับนี่ก็คือตอนต้นเลยนะครับก็ชวนเรากลับไปที่หลี่เว่นะครับกลับไปดูที่หลี่เว่กันดีกว่างั้นก็ต้องไปกับพี่จงแล้วแหละนะครับไปกันครับจะให้มันอินนะก็น่าจะเข้าหลี่เว่จากตรงนี้พี่เดคิดว่านี่เรามาถึงหลี่เว่แล้วนะครับอันนี้ก็จะอินหน่อยนะฮะเป็นที่ที่นักเดินทางนะครับเราเคยมายืนตรงนี้เหมือนกันนี่เขามีเนี่ยผูกผ้าอะไรกันสวยงามเห็นไหมครับช่วงเทศกาลก็จะมีการตกแต่งเป็นพิเศษโคมนะครับอะไรต่างๆทีนี้ถ้าจะให้อินยิ่งไปกว่านั้นต้องไปตอนกลางคืน ขอมืดอีกหน่อยได้ไหม ขอมืดลงอีกนิดขออีกนิดเอ้ยใช้ได้สวยงามครับป่ะนี่ดูการตกแต่งครับ โอ้ดูที่จุดพลุโอ้ดูครับคราวนี้เป็นนกนะฮะนี่สวยงามมากไหนขอดูเควสหน่อยอุ๊ยและวันนี้ครับวันแรก
มงคลบุญบารมีหรือว่าล็อกอินนะครับแจกเม็ดรุ้งนะครับก็อย่าลืมล็อกอินกันนะขอรับเลยแล้วกันต้องมาล็อกอินรับนะครับอันนี้ครับเควสเดินไปรอบๆท่าเรือหลีเว่นะครับท่องพันลี้แสวงร่องรอยบทเพลงลึกลับนี่ดูสิโคมเห็นไหมครับโอ้โหมีโคมลอยแล้วเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับนี่Boats are made for transferring commodities back and forth, and those that come across Leo tend to stay a while, so it is where many things come to settle. Paimon votes we go say hi to Xiangling first. น่าจะไปหาเซียงหลิงก่อนนะโอเคสวัสดีในช่องแชทด้วยนะครับนารีสวัสดีนะครับเจอจงหลีเลย Xiangling, what a pleasant surprise meeting you here. Oh, why the pleasure is all mine, as is the surprise, surely. It must be fate that brings us together in this place. How have you fared as of late? ทุกอย่างราบรื่นดี I sense you are older and wiser than the last time we met. It seems your travels continue to yield valuable insights. ขอบคุณนะจงหลี You are too kind. So, Xiangli, are you here to listen to stories over tea again? I had originally planned to set out after this last round of tea. However, I had planned to take a walk to Chingsa village and gather some nascent bamboo shoots, which are currently in season. Huh? Nascent bamboo shoots? Why can't you just use normal bamboo shoots instead? Wait, Paimon knows, because Zhongli prefers the finer things in life, right? Okay, Mr. Particular, let me guess. Ahem. The nascent bamboo shoot has a uniquely tender texture and a delicate sweet taste that its normal cousin cannot match. An astute observation, Paimon. You know me, Lantern Rite is almost upon us, but besides the bamboo shoots, there are a few other items I have not yet procured from Director Hu's list. May I ask if you have already made arrangements for the days ahead? ชวนเราด้วย Well, we were planning to use the opportunity to say hi to some of our friends, but before we were able to figure out a schedule, we ran into you. Well then, might I invite you to imagine the sheer delight that is a soup cooked with the freshest nascent bamboo shoots in all the land. Generous cuts of pork belly and crisp, fragrant bamboo shoots placed together in the pot and left to simmer slowly for half a day. อันนี้นะคือเมนูที่เคยเป็นคลิป ในช่อง Official ด้วยนะครับเมนูที่จงหลีพูดถึงน้ำลายไหลแล้ว You're doing this on purpose, aren't you? Paimon's onto your plan. You just want to hoodwink us into fetching your bamboo for you. ดูออกเลยว่าตกติด Why, กับ I assure you, I would do no such thing. I merely wish to inform you of the freshest, most succulent and flavorful bamboo shoots one could ever hope to taste. แหมมุมนี้จงหลีก็ดูดีเท่มากขอถ่ายไว้หน่อยเท่นะ Ugh. Let's go, traveler. Paimon's taste buds can't take it anymore. ไม่มีปัญหาเราจะไปเดี๋ยวนี้แหละ Collecting a few bamboo shoots shouldn't take too long. Paimon has got to get her hands on some of that soup. Such fine specimens are indeed well worth the excursion. Very well. I shall leave the bamboo shoots to you. Should you have the good fortune to find some, please
Share them with me as well. ต้องไปเก็บหน่อไม้ให้จงหลีซะละ See? Paimon knew he was just bamboozling us. However, there is no need to rush. The streets of Liyue will be bustling with visitors and filled with all manner of celebrations during the festive period. By all means, go wherever your interests lead you. The nascent bamboo shoots would be but a wonderful final touch to a most exceptional feast. What an honor it would be to savor them in the company of friends. ไว้เสร็จธุระแล้วจะไปหาคุณที่โถงแห่งการเกิดใหม่วังเชงนะ We're heading out. Enjoy your walk, young Lee. Take care now, you two. นี่เปิดแล้วครับ พี่ได้คิดว่าเพื่อให้อินนะพี่ได้ควรจะเป็นนักเดินทาง พี่ได้ควรจะเป็นนักเดินทางนะฮะ Just what will we come across this time? และจริงๆแล้วเนี่ยโอ้นี่ไงไปเก็บหน่อไม้ แล้วก็ถ้าจะให้อินกว่านั้นนะฮะ ถ้าจะให้อินกว่านั้นนะฮะควรจะเป็นธาตุหิน เริ่มอินแล้วเป็นธาตุหินแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนอาร์ติแฟกต์นิดนึงโอ้โหนี่อาร์ติแฟกต์อะไรเนี่ย อาร์ติแฟกต์อย่างมิกซ์พี่ได้ใส่อะไรวะเนี่ยรู้สึกจะใส่เพิ่มมาตาคีแล้วมั้งไม่ใส่เซตนะใส่ยำแบบยำรวมมิตรเลยแล้วกันนะอันนี้ขอเป็นโบนัสหินมาพร้อมแล้ว Bamboo shoot, อุ้ย bamboo shoot, โดนหมูชน nascent bamboo shoot. Oh, this one's only just sprouted, and it looks super fresh. Paimon thinks this is the one. นี่ไงเจอแล้วหน่อไม้แตกแถวนี้เลย These should be enough. Let's head back. Help! Help! อ่ะมีคนมาขอความช่วยเหลือ Someone's calling for help. It's coming from over there. อุ้ยเหยาตกใจ Are you okay? Did any water go down the wrong pipe? เฮ้ย ชุดแบบนี้ บอกเลยฟอนเทนใช่ไหม I think I'm okay now. Thank you อุ้ยชุดสวย so อะ much. That was scary. Well, at least you're all right. All thanks to your savior here. Oh, a little girl? น่ารัก Greetings, everyone. My name is Yao Yao. It's a pleasure to make your Yao acquaintance. Yao. Whoa, she's so well-mannered. My name's Paimon, and this is the traveler. สวัสดีทุกคน I'm Dvorak, a musician from Dvorak Fontaine. Dvorak นี่ไงนักดนตรีฟอนเทน Dvorak I came through Stone Gate, intending to head towards Liyue Harbor, but then I became captivated by the beautiful scenery, and before long, I was completely lost. Just now, I was so หลงทาง mesmerized by the waterfall that I slipped and fell into the water. If it weren't for Miss Yao Yao's help, I shudder to think what might have happened. It's all right, Mr. Dvorak. Dvorak คือไม่แร็กด้วยนะ Dvorak The splashing around the bottom of the waterfall means the stone path is always wet and slippy. You definitely have to be careful. Next time you're exploring an unfamiliar environment, try to focus on what's right in front of you. Don't let your mind wander. As long as you watch your step, accidents like this won't happen anymore. Yes, ma'am. I สาย understand. น่ารัก I'll remember to be more careful next time.
อ่ะ Oh, are you hungry, sir? Oh, I'll be fine. Please, sir, it's quite all right. I was born and raised here in Liyue. It's only natural for me to extend my hospitality to any guests who are passing through. I expect you still have quite a long journey ahead of you. It's very important to keep your energy levels up. I still have some lotus flower crisps left in my backpack. Why don't we split them between the four Lotus of us? Flower Crisps เป็นแบบทอดกรอบอย่างนี้ใช่ไหม Aw, what a thoughtful kid! She even has some for Paimon! You're welcome. ร่วมเพลิดเพลินทิวทัศน์ชิมรส Lotus So Flower Crisps tasty. If only there were more. เธอกินเยอะที่สุดเลยนะไพมอน Having a healthy appetite is a good thing. It means Paimon's still growing. If I'd known I was going to run into you, I would have made a second batch. Hope you're taking notes, traveler. This is how you treat your Paimon. เขาคืออันนี้ก็แปลไม่ตรงนะ เอาจริงๆ อันนี้เขาภาษาไทยเขาเขียนว่าดูสิเขาโอ้ฉันมากเลย แต่ภาษาอังกฤษเขาพูดว่าเนี่ยเธอดูสิเนี่ยคือสิ่งที่แบบเธอดูว่าเขาดูแลฉันยังไงอะไรแบบนี้แบบประมาณว่าเธอก็ควรจะดูแลฉันดีๆอย่างเหยาๆบ้างนะ ก็ทำให้อีเธอทำหน้าแบบนี้นะ What do you think, sir? Are Liyue snacks to your taste? I wonder if they're not sweet enough. No, they're perfect. When I was traveling through Mondstadt, I had a chance to try one of their moon pies. It had a meat filling, unlike these crisps. But apart from that, it seems like they follow a similar cooking process. As for Fontaine's cooking, though, it's been a long time since I've had a taste of home. อ้าว ไม่ได้กินอาหารฟอนเทนมานานแล้วหรอทำไมล่ะ Sounds like you spend a lot of time on the road, huh? แต่ชุดอลังการมากเลยนะนักดนตรีฟอนเทน I do. It's part of my job. I'm one of the main organizers of the อ๋อ Iridescence tour. ผู้จัดงานทัวร์แสงสีตะการตาชื่อนี้เหมือนจะเคยเห็นในเควสในเนื้อเรื่องนะเนี่ย Iridescence tour? คุ้นแฮะ The Iridescence tour is one of the biggest music festivals in Fontaine. We're looking to ที่ expand, though. ที่ Our ซิน aim หยา is น to hold a ไป festival อินาซึ in มะ every แล้วงานยก nation. เลิกสักอย่าง At least, all the main organizers share this goal. Unfortunately, it's a long story, so I'll spare you the details. But anyway, so the main reason I'm traveling all around Tavad is to promote our music festivals. But I have some personal reasons, too. สวัสดีภูวิทย์ด้วยนะครับ Well, what are they? Just tell us already. คืออย่างคำแปลภาษาไทยอันเนี้ยภาษาอังกฤษบอกว่า what are they แล้วก็บอกว่า tell us แบบรีบบอกเราเถอะอะไรเงี้ยแต่ว่าภาษาอังกฤษจริงๆมันบอกว่ามันเป็นยังไงหรอรีบบอกพวกเรามาเถอะแต่ภาษาไทยอ่ะเป็นคนเติมพริกลงไปนะว่าเลิกลีลาได้แล้วนะคือแบบมันเหมือนเป็นมันเป็นสิ่งที่ภาษาอังกฤษไม่ได้พูดหรือว่าหรือว่าต้นฉบับภาษาจีนพูดหรอพี่ได้คิดว่าถ้าภาษาอังกฤษอยากจะพูดว่าแบบโอ๊ยเลิกแบบตั้งท่าอะไรแบบเนี้ยภาษาอังกฤษก็พูดได้นะแต่ว่าในภาษาอังกฤษเขาไม่ได้พูดแบบนี้เลยมันทำให้รู้สึกว่าอุ้ยทำไมไพมอนถึงแบบพูดแรงจังเลยทำไมต้องแซวเขาขนาดนี้เลิกลีลาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะLet me see. Well, to explain it in full, I'd have to start with a story from my ancestors. I don't want to take up too much of your time. เล่าเรื่องสืบทอดบรรพบุรุษไม่รบกวนเวลาทุกคนใช่ไหมภูวิทย์บอกว่าแพทที่แล้วหลุดกระจายรอบนี้32โลออกยินดีด้วยจ้า Oh, I love listening to stories. We want to hear it too. Okay, then I'll start from the beginning. The story goes that my ancestor, who was also a traveler, once slipped and fell into a lake during his travels. As he was sinking and gasping for breath, they say it was the most beautiful, moving melody he had ever heard. Even in that life and death moment, the ethereal music seized his full attention and almost made him forget the fact that he was drowning. When he finally came to, he found that he had already been brought ashore. Not too far from him stood an unfamiliar woman with an almost divine aura. Once she saw that he was no longer in danger, she left without a word.
My ancestor tried to run after her to give us thanks, but although a mere dozen paces separated them, no matter how quickly he gave chase, he drew no closer. And in the end, all he could do was to bow in thanks to the woman as he watched her walk away towards the rivers and mountains in the distance, before at last he turned around and made his way home. Once he returned to Fontaine, he began to learn an instrument so that he could spread his story far and wide, just like the bards. After generations of retelling, embellishing, and dramatizing, people have come to think of that lady as something like a fairy. หญิงสาวคนนั้นถูกมองเป็นเซียนหญิง The story's become something of a local legend in Fontaine. It's called The Lady Overlooking the Lake. The Lady Overlooking for Lake เซียนหญิงที่ปกปักรักษาทะเลสาบ People now say that if you go down to the lakeside and play an instrument, so long as you play a pleasing melody, you will hear a fairy lady who is hiding out of sight, playing along with you. Wow! เป็นตำนานที่ไม่เลว Well, เลย yes. As it stands now, it's become a touch too romantic and detached from reality. But I understand the original story and its historical grounding better than anyone else. I wanted to find out the truth of this tale. So I decided to retrace my ancestors' steps and search for that lady's modern-day descendants. ตามหาลูกหลานหญิงสาวคนนั้น Of course, there's no way of knowing where my ancestor fell into the lake all those years ago. So I always knew that the search would be akin to looking for a needle in a haystack. ตกลงนี่คือจงใจตกน้ำเพื่ออยากจะหาเซียนหญิงคนนั้นหรือเปล่าเนี่ย I've spent many years on the road now, and I'm nowhere near as fit as I was in my youth. The wish that I've spent half my life chasing after has now become something of an obsession. Well, I haven't lived half of my life yet, but still, I understand how you must feel. I meant too! It's like... imagine if you saved the center of a lotus flower crisp, which is the best part, by the way, because you wanted to eat it another day. But then suddenly, sploosh! It falls into the water, never to be seen again! Paimon would definitely remember that for the rest of her life. ไปมาพูดไปเปรียบเทียบกับของกิน There's no need to feel sorry for me. I've made some progress over the years. For example, I've concluded that the story must have taken place in Liyue. Oh, so you finally found a lead? Yes, in fact, that's an intriguing story in and of itself. I'd always known that Mondstadt is the city of song and freedom, but more recently, I heard that the Animal Archon returned to Mondstadt for a festival in the fall, and learned that he himself is a patron deity of music. So I prayed for the Animal Archon's guidance in the Mondstadt Cathedral, and as soon as I set foot back outside the front gate, I noticed a cluster of leaves being blown in the wind further and further west, towards Stone Gate. A friendly local told me that this meant the wind was guiding me in the direction of Liyue. So I followed their advice and made my way here. งั้นสถานที่ก็คงอยู่ที่หลี่เว่จริงๆละมั้ง Right? You get it. I knew I'd find someone that agrees with me eventually. Are you sure? It sounds a bit too much like one of those fake legends told by those treasure hoarder guys to scam gullible grannies from Jingsa Village. Rex Lapis has returned to the world. Just give me some incense and a little more towards the travel fees, and I will pass your gift on to the Lord of Geo and ask him to keep you and your family safe and well, and so on and so on. Don't worry, Yao Yao. We have a lot of experience with deciphering omens and stuff. And anyway, you only got scammed if you handed over Mora, right? Actually, to express my gratitude, I did spend rather a lot of Mora on several bottles of fine wine, which I left at the statues of the Seven along the way. Oh dear. Well, how about this, ladies and gentlemen? Why don't I bring you all to Yujing Terrace to see Miss Ganyu? I don't know very many people, so I can't help you out much. But Miss Ganyu and the Qixing know just about everything. อ๋อจะพาไปหาการยูกับชีซิงเหรอชีซิงนี่หมายถึงเคอฉิงปะนะ If you've been scammed, they'll help you get your Mora back. And if the wind was telling the truth, and you want to keep looking for that lady's family, they'll be the best people to ask. เป็นความคิดที่ดีเลย But you've already helped me so much. Why
gonna take some new medicinal herbs and plants I picked to Miss Ganyu anyway, so... You know what? It's been a minute since we saw Ganyu too. It should be nice to pay her a visit before Lantern, right? อ๋อนี่ไงก่อนเทศกาล Lantern Rite พี่เทคิดว่านะอีเวนต์ Lantern Rite มันน่าจะมาวันที่เป็นวันตรุษจีนพอดีแน่ๆเลยเขาคงจงใจออกแบบไว้ละซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องเป็นวันเสาร์สินะออกเดินทางกันเลย All right. Well, my sincere thanks to you all. I will never forget your kindness. Okay, everyone. Please follow me. I'll be your guide. Remember? Oh, Paimon's out of a job. Oh well. Paimon will just be a cheerleader instead. ไฟมอนบอกจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไปที่ท่าเรือหลี่เว่นี่ไง โทษนะ Liyue Harbor looks very different from when I came last. It's almost as if I'm listening to the same melody, but with a richer timbre and new variations added. Well, we are here during Lantern Rite after all. It only comes once a year, so they always have a big celebration. It's fair to say that this time of year is when Liyue Harbor looks the prettiest. Great. Let's go and check it out. I can't wait to get into the city and see it all up close for myself. The streets are breathtaking. Smiles and laughter everywhere I look. It's contagious. I can almost feel the music in the air. I have the urge to start waving my conductor's baton. Double Jack โทม I'm รอบท่า glad เรือ that you're enjoying the city. ซึ่ง Double Jack ก็เดินตามมาอย่างใจเย็นนะฮะ Hey everyone! Fancy meeting you all here. What a nice ซิน surprise. หยาน Hello, Xinyan. Let me introduce some new friends. They are... Traveler Paimon and Mr. Dvorak, right? I've known them all for quite a คน while. ซินหยานรู้จักทุกคนเลยที่แท้คุณรู้จักกันเหรอเนี่ย When I was last here to advertise a Liyue stop for the Iridescence tour, Xinyan was one of the few people willing to give me the time of day. Well, feels like I've been chasing this Iridescence tour bandwagon halfway around the world, but I keep getting stood up. What's going on, Mr. Dvorak? I'm so sorry, Xinyan. We've had a string of terrible luck recently, and every time we've tried to put on a show, something or other has come up to stop our plans from materializing. Is that right? I guess it can't be helped. So, what brings you to Liyue Harbor at this time of year anyway? Thinking of putting on a music festival during the Lantern Rite celebrations? A Lantern Rite music festival? Yes, please! อ๋อเทศกาลดนตรี Lantern Rite เหรอ No, I'm actually here on personal business this time. Oh, so no Lantern Rite music festival? I mean, that's not just up to me. Hosting a music festival takes a lot of funding and personnel. Moreover, I've never worked with the Liyue authorities before. Even if I were to start putting something together right now... Wait, but we're going to meet the Liyue Qixing, aren't we? And they're... Uh-huh, that's right. นี่ไงเคอ Miss ฉีจริงๆ Keqing นะกับ and หนิ Miss งกวาง Ningguang can make anything happen. You mean... what? This is the perfect opportunity! Well, sure, it might not work out, but it can't hurt to bring it up as a suggestion. เทศกาลดนตรี Lantern Rite น่าสนใจมาก That's the spirit! See, even the traveler agrees with me. Mr. Dvorak, don't let yourself be put off by the fact that a few things haven't worked out recently. As for the performers, I can put you in touch with some local artists. My friend Yunjin is a well-known opera singer in Liyue. With her support and a commissioned song from the Yunhan Opera Troupe, we should be able to get something going. But what about you, Xinyan? Are you just going to sit this one out? What do you take me for? If we actually manage to make the Iridescence Tour Lantern Rite Grand Concert a reality, you think I'd let anyone else perform the opening act?
and roll spirit. What do you say, Mr. Dvorak? Okay. I'll give it a shot. But the opening act is not something to be chosen lightly, Xinyan. I will judge your work by the strictest of standards, so please make sure you are fully prepared. Are you kidding? I thought you'd never ask. Whew, guess my shopping time's getting cut short. I'm gonna head back right away and start working on this. Yao Yao, if you run into your senior on the way to the Qixing, please send her my regards. Okay, I promise I will. Good luck with your music, Xinyan. You've got this, Xinyan! So about the senior of yours Xinyan mentioned just now. Is that anyone we know? Yes, it's Xiangling. She's mentioned you two before. Xiangling's always thinking about cooking. I know you must have looked out for her a lot too in the time you've known her. So, thank you for that. เชียงหลิงอยู่ไหนนะ This is a peaceful neighborhood. Oh, it's Master! Is it okay if I go and say hi to her? อ๋ออาจารย์ของเหยาเหยามาดามปิงนั่นเอง Oh, calm down now, dear. I'm not about to run off anywhere. I'm not a bundle of energy like you. I haven't seen you in days, Master! I've missed you. Oh, bless you, Yao Yao. You do say the sweetest things. Ah, look who it is. Visiting friends during the lantern rite, are we? สวัสดีมาดามปิง You're half right, Madam Ping. We were also trying to help out Mr. Dvorak over here. We were on our way to take him to see the Qixing. Hello, ma'am. I am a musician from Fontaine and an organizer of the Iridescence Tour. Master! The Iridescence Tour is a super famous music festival. Oh, an old lady like me wouldn't know much about that sort of thing. A music festival, you say? It sounds terribly exciting. ถ้าเพิ่มดนตรีลงในเทศกาลแทนเทิร์นไรบ้าง Oh, right! Madam Ping, how would you feel about that? You're an elder of Liyue, and you know all about Liyue's cultural traditions. Hearing your thoughts would definitely help us figure out how best to approach it. For example, do you think it might be a bit too modern, or is there any other issue? Why, not at all. Music pays homage to history and culture, and it can also be a bridge between different civilizations. Times change, and the music enjoyed by the youngsters of today is no doubt very different from the tunes I was accustomed to in my youth. Nevertheless, all fine things in life can be appreciated. And so, I look forward to it immensely. Hear, hear. I do believe that, my own dear grandmother aside, you are the wisest old lady I've ever met. Goodness gracious, you're all being suspiciously sweet today. Yao Yao, whatever have you been feeding them? Master, you're in such a great mood today. You're even cracking jokes with the rest of us. Oh, well, I'm sure you must have plenty to be getting on with. Yes? Run along now. Don't let me hold you up. Thanks, Madam Ping. We'll see you again soon. เรียกว่าเจอคนตัวละครในหลี่เย่ที่สำคัญแบบเยอะแยะเลยนะฮะ ไปหาการยูที่ยูจิงเทเรส นั่นเห็นแล้ว อ้าวเช้าซะแล้ว And when you meet with the Ministry of Civil Affairs, please remind them that the festivities are not an excuse to procrastinate their work. Understood, Miss Ganyu. I'll take my leave now. Got you!
What brings you here, Yao Yao? I've brought all the medicine you asked me to pick for you. Oh, and here's a pack of sweet flower seeds as well. Also, these dried chingshin leaves make a great pot of tea that's very good for you. I know you've had a lot to deal with at work recently, but you shouldn't push yourself too hard. If you're not careful, you'll end up falling asleep in the grass again. Well, this is weird. It's like a responsible younger sister talking to their disorganized older sister. อย่าคิดมากเลยนะ Thank you, but Paimon's criticism is quite valid. I do have a tendency to neglect matters outside of work, and that's something I should improve on. Oh, my apologies. I don't believe we've been introduced. Paimon will do the honors. เล่าเรื่อง The Vortex ให้กันอยู่ฟัง What's wrong? Did Paimon go over everything a bit too fast? It's definitely an ambitious plan. If there's anything you didn't quite catch, Paimon's more than happy to go over it again. Oh? ค่อนข้างยากเหรอ Well, the Lantern Rite is the most important festival of the year. Our celebrations must not only be visually spectacular, but also appeal to the tastes of Liyue citizens from all walks of life. The Iridescence Tour is relatively unknown in Liyue. It's difficult to predict how a brand new show will be received. It would be quite risky for us to bet everything on this one music festival. All very valid points. I completely understand. Therefore, we will not replace or cancel any of our pre-existing program. However, I will submit a proposal requesting to put the Iridescence Tour special performance as the final act of this year's festivities. เสนอให้เอาการแสดงเนี่ยไปไว้เป็นรายการสุดท้ายจริงๆมันคือฟินาเล่ยิ่งเจ๋งขึ้นไปอีกนะ Some live music will certainly add to the festive atmosphere on the night of the Lantern Rite. As for the venue, let's reserve a space at the docks. แต่เป็นการทำให้เพอร์เฟกต์มากขึ้นสินะ Yes, my thoughts precisely. Now I just need to take some time to give this proposal some polish. As long as I clearly lay out the pros and cons and highlight the key points of the proposal, given that Ping and the Traveler have both given the idea their blessing, I'm confident that Qixing will be sure to give it serious consideration. Mr. Dvorak, I will need to discuss with you the number of musicians who will be coming to Liyue, as well as their catering and accommodation requirements. Oh, yes, certainly. Let's step to the side and discuss further. ไปคุยรายละเอียดงานกันละ As soon as there's work to do, Ganyu's as diligent as ever. I couldn't agree more. Master once said that everyone has things that they are good at and things that they are less good at. So, with that in mind, Ganyu shouldn't feel compelled to become perfect at absolutely everything. I'm good at taking care of people, so that can be left to me. Wow. Hey, Yo-Yo, can you take care of Paimon too? Paimon's getting hungry again. ไปบ้อนหิวอีกแล้ว I'm afraid my backpack's empty now, but if you let me know what you like, I can bring you some of your favorite dishes next time we meet. Apart from lotus flower crisps, what else do you like? Anything sweet, and anything that's made from slimes. ไปบ้อนชอบกินอะไรที่ทำจากสลาม Here's what I've drafted so far. Anything? No, this is excellent. I'm racking my brains, but I don't think you've missed a single thing. Perfect. Then we'll leave it as is. I'll go make an official copy. Oh, perfect timing. We were just wrapping up our discussion here. เร็วจังเลย Not at all. Every second counts for a complex proposal such as this. I will inform the Qixing of this development immediately. Qixing. Please give me a moment to pass on the message. Yao Yao, thank you for bringing my herbs. I will make sure to take them. Remember to make tea from them first, Ganyu. You mustn't just chew them raw. เอาไว้ชงชานะห้ามเคี้ยวใบแห้งเปล่า I will. Okay, I should be getting back. If Yao-Yao stays out for too long, Mom and Dad will be worried อ๋อ sick. พ่อแม่เหรอ Everyone, I'm sure that the music festival will Yunai go na, off Yao-Yao. without a hitch, so don't worry.
And in case I don't see you before, I wish you all a very happy Lantern Rite. เขาบอกขอบอกสุขสันต์เทศกาล Lantern Rite กับทุกคนก่อนเลยนะ นี่เหยาบอกว่าขอบอกสุขสันต์เทศกาล Lantern Rite Happy Lantern Rite กับทุกคนก่อนเลยงั้นพี่เทก็สามารถจะบอกHappy Lantern Rite กับทุกคนก่อนได้เหมือนกันสินะ Thank you, Yao Yao. Happy Lantern Rite to you, too. We should go get dinner together sometime. รออยู่ที่เดิมเป็นเวลา2 ชั่วโมงทำไมต้องรออยู่ที่เดิมเป็นเวลา2 ชั่วโมงด้วยล่ะอ๋อนี่ไงถึงตอนเย็นเคอฉิงก็เดินมาตามการ Greetings, traveler, Paimon, and Mr. Dvorak. Call me Kuching. Ganyu has brought me up to speed on everything. I'll get straight to the point. The Qixing have approved Ganyu's proposal. Over the next few days, I will be working with Mr. Dvorak on behalf of the Qixing to facilitate the organization of this concert. ได้รับ approve จากหนิงกวงแล้วนะได้จัดงานแล้วเย่ Yay! That's awesome! สมแล้วที่เป็นเคอฉิง Please, the Qixing have a duty to deal with matters such as these. We have merely moved things forward to the next step. On a more personal note, I am an avid supporter of all things new and innovative. As such, it is my privilege to work with you on this exciting project. Thank you so much, Kuching. I'd become quite discouraged after our recent failures and was expecting the same outcome once again, so never in my wildest dreams could I have imagined this going so smoothly. Right, time for me to call in the performers. To stage a concert at a high-profile event like this is a rare opportunity. Yes! Our music band's finally getting fired up! Yes, indeed. I know exactly what I'm doing from here. For a musician, music will always be the language they are most fluent in. แล้วความปรารถนาของคุณล่ะ Oh, that. That can wait for another time. Oh, Ganyu? What's wrong? They told me all about Mr. Dvorak's situation. Oh, that's quite all right. I don't even know what the person I'm trying to find looks like, so it was always going to be a long Don't worry about me, Ganyu. Your time and energy are needed elsewhere. I'm sure you already have plenty to deal with between this concert and everything else going on during the Lantern Rite. Thanks. It was just that I had a few initial thoughts when I heard your story. For instance, I wonder if this lady your ancestor met might have been an adeptus. What do you think? การจะบอกว่าคนที่บรรพบุรุษของคุณดับเบิลแย็กเจอเนี่ยก็น่าจะเป็นเซียนนะเราคิดว่ายังไงก็อาจเป็นไปได้นะ To tell you the truth, Mr. Dvorak, I am somewhat related to the adepti myself. I am part human and part Qilin. I know how important your quest to get in touch with your roots must be to you, because I've been there myself before. Did you say the adepti? And you're illuminated beast? Part Qilin? Are you telling me all the rumors of the Liyue adepti are real? You bet they're real! Trying to track them down is tough, though. Like Julian Karst itself. There's nothing specifically stopping you from going there, but getting in and out of there is quite an ordeal. Yes. Anyway, if you're looking to uncover a lost melody or shine light on a forgotten aspect of Liyue's cultural history, I'm probably not the best person to ask. But if it's a person you're looking for, then I just might be able to help. I see. I think I understand the situation now. In that case, Ganyu, shall we divide the work between us? Yes, that was also my thought. Great. So Mr. Dvorak and I will concentrate on things here in the city to make sure the concert goes according to plan. In the meantime, Ganyu will reach out to our network and try to find the person he's looking for. How's your workload at the moment? Will you be able to make time? I can probably get through everything in 2 days, as long as I don't sleep. การอยู่ว่าถ้าไม่นอนเลย2 วันก็น่าจะเสร็จโถต้องพักผ่อนบ้างนะการอยู่ Wait, what do you mean as long as I don't sleep? Even for someone with illuminated beast blood in their veins, working for such an extended period without a break will take its toll on your health. Somehow that does not sound persuasive coming from Kuching. Be it but 3 moons from the start, he who returns is not he that departs.
Even I know the importance of maintaining a healthy work-life balance. In that case, 3 days. All right, I can work with that. การอยู่บอกว่างั้นก็3 วันเอ๊ะ3 วันเนาะ3 วันมันก็จะเลยตรุษจีนแล้วสิ If you have the time, would you join me for this search? You're well known to many of the Adepti and respected among the people. I'll feel much more at ease with your company. การยูอยากให้เราไปช่วยคือเขาแบ่งงานกันนะเคอร์ฉิงจะดูงานคอนเสิร์ตการยูจะช่วยตามหาคนที่คุณเดโวยักเนี่ยเขามาหา Okay, then let's meet back here in 3 days. เจอกันใน3 วันข้างหน้า Watch this space, Mr. Dvorak. We'll get. You're all so helpful and kind. I really. Just think. Imagine if we found the Adeptus lady or one of her descendants and got them to come to the performance. It'd be such a happy reunion. And that's exactly what this festival's all about. สายลมที่ชักนำคุณก็คงคิดแบบนี้เช่นกันพูดถึงสายลมและแอบสงสัยเลยว่าใช่เวนติหรือเปล่านะ You're right. Okay, I'm gonna pull out all the stops to make this lantern ride a true อยู่ใน extravaganza. ทีเซอร์ด้วยนี่มา We should probably get going. Mr. Dvorak, could you come with me to confirm the site? Ooh, we're coming too. I was wondering, what are your thoughts on music? What does it mean to you? Music sounds 130 เมตร nice. อุ้ย Truth be told, the question of what music means to people is one that I've been pondering for quite some time. Let's revisit this question after the concert. โอ้ได้ที่ดีด้วยนะดูเวทีสิ Lady Yuhang? Baiwen, what is it? Per Lady Ningguang's orders, I've been gathering intelligence outside of the city with the goal of uncovering and dispatching any trouble ahead of the festival. I am told that a strange melody was heard somewhere along the coast. I was wary of investigating further on my own, so I was just on my way to report this incident to Lady Ningguang. มีทำนองแปลกๆดังมาจาก Sea of Cloud But I'm worried that if we don't act right away, we may miss the window of opportunity to... I understand. In that case, เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง Yeah, Kuching, you're busy enough as it is. Then leave it to us. Don't worry, whatever it is, we'll definitely be able to handle it. Well, he will handle it. โยนงานให้เราเลยไพมอน With the traveler on the case, it's as good as dealt with. Thank you. This will be a great help. I will inform Lady Ningguang about the situation. Once it's resolved, please come and find me again at Yujing Terrace and... Will do! And say hi to Ningguang for us. you have my thanks too. Stay safe and come back as soon as you're finished. Good luck. ไปยังตำแหน่งที่ไปเหวินพูดถึงมีอะไรนะเสียงแปลกๆเหรอพ่วงทำนองที่แปลก Byron said the strange tune was coming from around here, right? But Paimon doesn't hear anything. I was just wondering who in their right mind would Oh, come out to a Yelan. place like this. Yelan? How'd you sneak up on us like that? You nearly gave Paimon a heart attack. You look pretty alive to me. โอ้ยสวย Can't have spooked you that bad. Fair enough. เกี่ยวกับท่วงทำนองประหลาด Ah, you're here for that too? Saves me a bit of explaining. Come with me. I've already reconned the perimeter, so we should be safe. เย่หลานรู้เรื่องด้วยตรวจสอบเบาะแส The stuff by the door is in pretty good condition, though. It can't have been too long ago that someone was last living here. มีใครบางคนอาศัยอยู่ที่นี่เหรอตรวจสอบห This น้าต่าง place is completely empty. There's nothing มอง valuable ไม่ left เห็น here เลย at all.
ตรวจสอบประตู The doors and the windows are all fine, so there definitely wasn't a break-in. คุยกับเย่หลาน How strange. It looks like it's been looted, except for the fact that there's no sign of a struggle. The bad guys could have sneaked in while the owner was gone, but then how do you explain why the door and windows are intact? Seems you've done a pretty thorough inspection. So, any theories on what might have happened here? Yelan, you didn't hide some of the evidence from us on purpose. Why would I make this more difficult for you? We're on the same side here. Okay, well, Paimon gives up then. What about you? Give up as well? ก็คิดว่าคงเกี่ยวกับเสียงเพลงนะ Your instincts are pretty good. Or perhaps it's not instinct. The strange melody is one of the few pieces of information you have available after all. Let me share a folk story with you. A long time ago, there used to be a group of bandits in the Liyue countryside who would sound a horn every time they were about to raid a village. But it wasn't a rallying cry to rouse their fellow men. It was a disconcerting tune. Meant to escape with their lives, the villagers would abandon their homes and flee overnight. The bandits were eventually brought to justice. But the fear and trauma remained in the villagers' hearts. Whenever they heard that melody, they would feel like their lives were in danger once again and flee immediately. The culprit of this crime exploited that very fear to get access to this house without having to force their way in. That's quite the story. The victims obviously will have gotten quite a fright, but at least they won't be in any great danger. The important thing now is to find this copycat คน criminal. คนร้ายเรียนแบบ ตามหารอยเท้า On ไหม any other day, that'd probably be a good idea. Unfortunately, it's not gonna work today. Take a look around and you'll see what I mean. This criminal is clearly well-versed both in using music to commit crimes. Not only did they stay off the muddy road to avoid leaving footprints, it looks like they were also careful not to bring any gadgets with so much as a trace of elemental energy. Unfortunately for them, I'm one of the best trackers in the business. They're not about to get away with their little scheme on my watch. So เย่หลานบอกไม่หลุดรอดจากเย่หลาน if we ไปได้ want หร to อก find the culprit, we just need to follow Yelan. ตามเย่หลานไป นี่เรียกว่าเจอตัวละครรัวๆเลยนะ As long as you can keep up. Since the culprit's trying to be cautious and low risk, I'll bet they left through an area with some vegetation for cover, but not so much that it would slow them down. ตามเย่หลานไป Here, look at this. These tracks are superficial, but they definitely didn't occur naturally. Something heavy was being dragged this way, meaning we're headed in the right direction. Their pace is increased. Normally, people carrying a heavy load slow down as their journey goes on and they start to tire. Whatever's motivating them to speed up must be psychological. For instance, reaching the home stretch. Eh? There they are! Look! A treasure hoarder tent! Ugh, not the treasure hoarders again! And so close to Lantern Ride, too! Come on, let's round them up. ก่อนจะไปตรงนั้นขออนุญาตตรงนี้ก่อนนะ Terra Smash! อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ I'll keep ของ this ดีเว้ย close. ที่พี่เดชยังไม่ได้เก็บ Hey, who are you? พูดจริง อุ้ยสวย อุ้ย The ถ่ายไม่ทัน evidence is conclusive. Okay,
Confess and we'll go easy on you. My patience is running low, so why don't you do us both a favor, You kidding me? You think I'm scared of you? Perhaps not, but you should be. Take it easy. โอ้ยได้เล่นเย่หลานด้วย Seems like you're not all talk. Mercy! Have mercy! Oh, it's a little late for that. I've come this far, I might as well finish the job. I surrender! I surrender, please! Tell us everything. You have one chance. And I'm warning you. Don't make me ask twice. I won't, I swear. You know, so Lantern Right's nearly here, and like a lot of people, I wanted to buy a few nice things. อยากซื้อของ I know I'm with the treasure hoarders and everything, but I don't really have any kind of experience with robbing people and whatnot. So I don't have the guts to break into somebody's house. เฮ้ยมี Wow, ฮิลิเชล you're ด้วย really going to complain to us about that? No, not at all. I'm just telling it how it is. Okay. Continue. I racked my brains trying to think of what I could do. And eventually, I remembered something from back when I was a kid. อ๋อ The ตอนเด็กเค bandits ยวิ่ง would หนี blow their horn, and I remember the tune, so I figured I'd try it for myself. I mean, just to see what would happen. At first, anyway, I seriously didn't expect that family to pack up and leave. But they did, and they just left all their stuff right there for the taking. It was too easy. It was completely wrong of me. I know that now. I'll return everything that I took. Give you a chance, huh? Sounds to me like you'd rather strike some kind of a deal than spend Lantern Right behind bars. Yes, yes. You know how to bargain, I'll give you that. It's just a pity that you didn't confess at the first opportunity. You'll have to take a walk with me. Once we've returned the goods, we'll find the owner of the house, and you... Yes, ma'am. อ่า You ส่งให้ know, ตำรวจ as a former victim of this kind of crime yourself, I doubt anyone understands the fear you inflicted quite as well as you do. Does your greed matter more to you than your fear? More to the point, if you can play a tune from memory, don't you think you should be capable of making an honest living? You mean... That's enough hints for you. You'll have plenty of time to reflect on all of this yourself. There's not much left to wrap up, so I'll take it from here. Guess this is where I'll say goodbye. เหนื่อยหน่อยนะเย่หลาน What is it? Is it... I'm still not sure how you first got your hands on this information. So play it safe when you get back. Don't mention to anyone that you ran into me out here. ให้ปิดไม่ให้บอกใครว่าเจอเย่หลานด้วยนะ You helped a lot with the investigation and arrest anyway, so it's perfectly fair for you to get all the credit. Just take it. It works better for me too. See you when I see you. Okay. And happy Lantern Right. อุ้ยแฮปปี้แลนเทิร์นได้นะเย่หลาน Yeon's such a pro at this. With her taking it from here, it's เป๊ะ as good มาก as ไว result. ด้วย สมกับเป็นเย่หลาน Whoosh! Random event, a strange melody, complete. Although, it's kind of a shame that we never got that treasure hoarder guy to play the melody again. ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน Right? How could anyone not be? When we were chatting with Mr. Dvorak, music seemed like such a positive thing. And most music is, right? It can help us relax, feel all warm and fuzzy, recall happy memories, or Paimon never imagined that music could be used to commit crimes. จิตใจของผู้ใช้ส่งผลต่ออารมณ์ของดนตรีที่ถ่ายทอดออก Oh, มา really? Huh. Makes sense. Paimon's musical understanding improves again. Well, anyway, now that everything's resolved, let's get back to Liyue Harbor. Paimon's still waiting for us with our random event rewards. ไปรับรางวัลกันเถอะเย่หลานเป็นคนจัดการนะ แต่ว่าเราไปรับรางวัลใช่เหรอ Paimon, we're back! Everything's all sorted. That's great news. Oh, please wait here a moment if you would be so kind.
ไปเวิร์นก็ไปรายงานหนิงกวงอุ้ยมาแล้ว My greetings to both of you. อุ้ยไม่เจอกันนานเลยนะ Long time no see. No need to be so formal with us, Ningguang. We've known each other for a long time now. On the contrary, I think it is those that I have known longest to whom I should extend the greatest courtesies. Alas, on a different day, I would invite both of you inside for some tea and a brief respite from your travels. But you're quite right. Trivial matters aside, there's no escaping the fact that we have a grand concert to organize. Once the performance itself is over, we'll then need to invite the representatives of the Iridescence Tour for a discussion on future collaboration opportunities. Simply put, there will always be work to do. Whoa, you're already thinking that far ahead? Well, we can discuss more current affairs if you'd prefer. I trust you saw this year's Mingxiao lantern at the docks when you arrived at the city? Yeah, it looked like a goose. Which Adeptus is it modeled on this time? หมิงเซียว Sea Gazer. I believe you're familiar ซี with the เกเซอร์ name. เจ้าพิทักษ์ทาราอ๋อคนที่เราไปเอาหินลอยได้มาแน่เลย Legend holds that he was free-spirited and easygoing. People described him as a cheerful soul and a loyal ใช่ใน friend. เควสของเฉินเหอนะ ฉันจำได้ On this marvelous lantern rite, we pray that the fallen heroes may be guided home. If the sound of music can flow like the rivers and streams into every corner of the land, perhaps the souls of เอ๊ะ those หรือ who've ว่าเป็น gone เทพองค์ before นี้ us นะ will hear the song เอ้ย of หรื a อเป็น new เซียนองค์ era. นี้ I wonder whether the melodies will be to their liking. อ๋อสวัสดีแคปคุงจ้าดีครับซินเจิ้งอยู่อีซินเหนียนฝาฉายโอ้มาเป็นภาษาถ้าเราไม่ผิดน่าจะเป็นแคนโทนีสใช่ไหม Oh, they're gonna love them. I'm sure of it. At least, if the guy you mentioned is anything to go by, the Adepti and heroes of the past sound like a positive and free-spirited, cheerful bunch. They're sure to be open to new music. Well, let's hope so. I heard that you'll be going on a search with Ganyu to find the descendants of a fairy lady from a Fontaine legend. I'm sure this quest to uncover the truth behind an ancient story will turn into a most charming tale. ตกลง Do ตามนี้ share อุ้ยจบแล้วนะครับเควสพาร์ทหนึ่งเปิดไหนเป็นยังไงอ๋ออันนี้เงาของเหยาเงาของยุนจินเงาของเป่ยโตเงาของเย่หลานโอ้แสงระยิบซิ่งระยับโอ้โหโรงละครกระดาษลาดตระเวนทางทะเลความสำเร็จเบื้องหลังโคมอะไรอ่ะอุ้ยน่ารักแสงระยิบซิ่งระยับโอ้โหแปลคำพูด 2-3 คำก่อนเข้าฉากโอ้ยสวยลาดตระเวนทางทะเลความสำเร็จเบื้องหลังโคมอุ้ยภาพสวยมากเลยไปยังเฟสเนื้อเรื่องของส่วนหนึ่งนะครับอุ้ยมีฉีด้วยเพิ่งเห็นเดี๋ยวนะเพิ่งเห็นมีฉีอันนี้มีแอบมีคนอื่นอยู่ไหมนะอันนี้มีฉีด้วยนะฮะไหนโอเควันนี้มีปลาโอเคไม่มีใครแอบอยู่นะเนื้อเรื่องหลักเสร็จไปแล้วนะครับไหนลองมาดู เควสเอ้ยมีเควสย่อยอ๋อมีเควสย่อย4เควสนะครับอันนี้พูดคุยกับเซาชินเหรออันนี้คุยกับฮุยซิงคุยกับเทียนคุยไปที่ท่าเรือเหนือเอาแสงระยิบซิ่งระยับก่อนละกันไปไหนเป็นอย่างไร มีของเล่นอะไรให้เราเล่นในครั้งนี้อ้าวนักผจญภัยนี่สุขสันต์เทศกาลแลนเทิร์นไรท์นะอ้าวอันนี้เทียนโอเครุ่นพี่เหรอโอเคสุดยอดนักผจญภัยเหมือนจะจำได้นิดหน่อยนะ เข
เข้าเรื่องเลยละกันนวนิยายเล่มใหม่ที่หวันเวิร์นบุ๊กเฮาส์การปีนเขาเหรอเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ช่างทำดอกไม้ไฟออกแบบประชันความเร็วกลไกต่างๆวางไว้ใช้แรงส่งดอกไม้ไฟและระเบิดบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอุ้ยกดเพลินลืมอ่านฮะระเบิดจนตัวลอยโอเคไม่บาดเจ็บแน่นอนไหนมันเป็นยังไงประชันความเร็วศึกแข่งดอกไม้ไฟและดินปืนโอเคมีเส้นทางทดลองเพียบเลยแหละอุ้ยมาแล้วและแน่นอนครับเปิด1อันนะฮะอันนี้ต้องรอพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็3วันแล้วก็5วันทั้งหมดจะต้อง5วันเหรอก็แสดงว่าถ้าเดาไม่ผิดนะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารจบวันอังคารสินะไหนเป็นยังไงขอแค่1,000 คะแนนก็ได้พรีโมเจมนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้แต้มอันนี้นะฮะทั้งหมดก็ต้อง 3,000 อ๋อพี่ได้ลืมไปเราไปดูหน้ากิจกรรมกันก่อนน่าจะนี่ไงความสนุกเทศกาลมีอะไรให้แลกบ้างนะครับนี่ไงเลือกตัวละครนี่อันนี้นะฮะก็คือเชื้อเชิญสิริมงคลหลังจากความสนุกเทศกาลถึง800จะสามารถเชิญตัวละคร1ตัวมาร่วมทีมได้โอเคความสนุกเทศกาลก็คือไอคอนรูปโคมนะฮะแล้วก็ความสนุกเทศกาลถึง800ก็จะได้พรีโมเจมด้วยแล้วถ้าถึง 1,000 ก็จะได้มงกุฎนะครับ Crown of Insight แล้วก็จะมีของแต่งเฟอร์นิเจอร์โอ้สวยงามเป็นที่ระลึกกับเซียนทารานะเซียนพิทักษ์ทาราแล้วก็มีแจกันอ๋อในทุกๆระดับเนี่ยมีของรางวัลอันนี้มีฉากบังตาสวยๆนะครับในขณะที่อันนี้ก็จะมีเป็นพลุลายใหม่ๆที่เรามีพลุเนี่ยอันนี้มีลายยุยกุยนะยุยกุยน่ารักนะครับอันนี้ก็มีลายใหม่ๆหลายลายอันนี้ก็น้องหมานะครับอินาซึมะก็ควรจะเล่นให้ถึง1,000นะเพื่อจะได้มงกุฎนะครับโอเคแล้วก็800ก็อัญเชิญตัวละครนี้ใครไม่ได้กดกาชาไม่มีเหยาๆก็มาเอาจากอีเวนต์นี้ได้นะถ้าได้เล่นอีเวนต์ก็ไม่ควรพลาดเลยแลนเทิร์นไดปีนี้จริงๆแล้วก็ทุกๆปีแหละนะครับหรือจะเลือกตัวละครอื่นก็ได้ถ้ามีเหยาๆแล้วนะก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับโอเคและเราก็จะได้จากอันนี้เนี่ย40 20 15เต็มที่วันนี้ก็คือ75นะ75เหรอต้องการ800ถ้าวันละ75มันก็ประมาณ300กว่าใช่ไหม4อันก็ 1,200 ก็ควรจะเล่นทุกๆอันใช่ไหม ไปเข้าท้าทายโอ้นี่ไงเป็นรูปวิ่งด้วยมันจะเป็นยังไงนะเราจะสนุกกับกิจกรรมไหมนะไม่รู้เหมือนกันโอ้โหมีเชลเก็บเหรียญเหรออ๋อประกายแสงพุ่งทะลวงจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วทะลุผ่านสิ่งกีดขวางผลไม้ดอกไฟผลไม้กระโดดอย่างรวดเร็วกลางเครื่องร่อนเวหาอัตโนมัติแต่มีดีเทลSolidify ที่จงเพื่อเก็บอุ้ยฟิวอุ้ยเอาใหม่ฟิวเดี๋ยวเอาใหม่อ๋อต้องกด R2 เราไม่ได้กดนี่น่าว่าทำไมมันไม่พุ่งอ๋อต้องกดอย่างนี้ก็จะพุ่งไปได้ใช้ได้3 ครั้งปุ้มอ๋อเข้าใจละ
โอเคเริ่มเข้าใจละนะครับต้องกด R2 นะของพี่เดชอุ๊ยปุ๊บปุ๋ยปุ๊บเอาค่อยๆขึ้นพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยเย่แล้วก็ลงมาแล้วอันนี้พุ่งปุ๊บปึ๊บโอเคเริ่มเล่นเป็นละแล้วก็ปึ๊บแล้วก็อ๋อตรงนี้ว้า3,400โอเคได้199เหรียญขาดไปเหรียญเดียวนะฮะเกือบ200เหรียญไหนขอดูหน่อยสิก็ขำๆดีสนุกดีนะครับโอเคไม่ยากอุ้ยได้ครบหมดเลยดีใจจัง3,400ก็เลยได้ครบนะครับจบไปแล้ว1กิจกรรมคำพูด 2-3 คำก่อนเข้าฉากไหนไปคุยไปที่ท่าเรือทางเหนือถือว่าเพลินอยู่ถ้าปกติพี่เดชจะไม่ค่อยชอบมินิเกมนะฮะ มินิเกมที่ทำให้เราสนุกเนี่ยจะมีน้อยอันนี้ก็ถือว่าโอเคให้ในระดับที่ไม่อึดอัดมากเวลาเล่น ไม่ยากเกินไปนะครับไม่ทำให้อึดอัดแหมเทศกาลทั้งทีนะอย่าให้เล่นอะไรยากๆเลยการแสดงในท่าเรือเหนือตรงนั้นมีคนเยอะมากเลยนะอุ้ยนี่ไงละครเงาแน่เลยไหนสอบถามคนสัญจรนี่เหรอคนสัญจรน้องชิงเนี่ยนะหรือชิงแข็งแรงสุขสันต์ร่มเย็นเป็นสุขด้วยกันเดี๋ยวจะมีการแสดงละครกระดาษกับละครนิ้วเป็นไม่เหมือนกันนะอ๋อรู้ละอันนี้เห็นในพรีวิวละละครกระดาษชายผู้มีหนวดเคราเขาบอกให้เข้าห้องน้ำก่อนชายผู้มีหนวดเคราเหรอโอเคระหว่างการแสดงอย่าพูดนะเลือกการแสดง อยากดูตอนไหนเหรอจะพยายามไม่พูดแทรกอยากชมชายผู้มีหนวดเคราตอนไหนขุนเขาพันผูกฝากตัวเป็นศิษย์ขับไล่ปีศาจหรือสู่สวรรคาลัยอยากดูชายมีหนวดต่อสู้กับปีศาจฝากตัวเป็นศิษย์กับขับไล่ปีศาจดูตั้งหลายรอบแล้วนะหวนคืนบ้านเกิดเขากับคู่รักหญิงสาวโดดเดี่ยวชื่อยีบิงบุรุษผู้สัตย์ชื่อนานเฟงเหมือนจะมีตัวละครประกอบแสดงยังไงคือจริงๆอันเนี้ยพี่เดคิดว่าคล้ายๆหนังตะลุงของคนไทยนะฮะนี่ไงเหมือนหนังตะลุงเลยเอาจริงๆเนี่ยเป็นเงาคนไทยก็คงจะคุ้นเคยนะฮะหานกวงชายผู้มีหนวดเคราฝึกฝนตัวเองหลายปีตระหนักรู้เทพเซียนหญิงสาวยีบิงผู้น่าสงสารโอเคอันนี้มีเรื่องราวจะแสดงเดี๋ยวนี้แหละโอเคเริ่มแสดงปรบมือโอเคอยากให้เราออกไปข้างหน้าให้เราช่วยแสดงฉันไม่มีปัญหาช่วยกำกับฉากโอเคเควสสำเร็จแล้วโอเคนะครับเสร็จแล้วก็พร้อมแล้วตอนหวนคืนบ้านเกิดณบัดนี้นี่ไงหวนคืนบ้านเกิดมี3ฉากแล้วก็ข้ามภูผาเหนือริ้วทิวเขาปลดปล่อยเซียนอันนี้5วันก็คือมี4ชุดเหมือนกันแล้วก็วันนี้จะเล่นหวนคืนบ้านเกิดได้นะ
จะเริ่มเดินด้วยความเร็วคงที่เปลี่ยนทิศทางเมื่อสัมผัสกับขอบกระดาษหรือสิ่งกีดขวางด้วยการเลื่อนฉากกระดาษเพื่อเลี่ยงกับดักนำเขาไปยังเป้าหมายเดี๋ยวนะเข้าประตูห้องพี่เล็กขอดูรางวัลก่อนหวนคืนบ้านเกิดเนี่ยอ๋อเราแค่เล่นให้จบนะครับเราก็จะได้รางวัลทั้งหมดแล้วอันนี้ไม่ต้องทำคะแนนนะครับแล้วก็ได้โคมไฟอนละ25วันนี้ก็น่าจะได้อีก75จากอันนี้น่าจะได้อนละ75ถ้าเดาว่ามี4อีเวนต์วันนี้ก็น่าจะได้300ถ้าเล่นครบหมดนะครับแล้วก็นี่ได้พรีโมเจมอีก60โอเคไปไหนลองดูเริ่มการแสดงสมมุติเราไม่เลื่อนอ๋อเขาก็เดินกลับย้ายแล้วเขาก็จะเดินไปชนประตูโอเคนี่ไงชายผู้มีหนวดเคราแต่มันไม่ใช่เงาล้วนๆเหมือนหนังตะลุงนะมันก็ดูมีแบบรายละเอียดด้วยนะฮะจริงๆก็คล้ายๆนะเอาจริงๆแค่นี้สำเร็จแล้วฉากหนึ่งโอเคโอ้ยง่ายมากฉากต่อไปเข้าประตูห้องใช่ไหมก็เริ่มพี่เดดูละก็ต้องเอามาสลับอันนี้แล้วก็เอานี้มาสลับอันนี้แล้วก็เอาเนี่ยแค่นี้จบละนะฮะเขาก็เดินกลับมาเข้าประตูห้องวิ่งง่ายมันคงยากในวันหลังๆนะวันแรกเขาก็ต้องให้เล่นง่ายไว้ก่อนฉากต่อไปอุ้ยให้เจอกับยีบิงแล้วก็ไม่ให้เลื่อนไม่ให้เลื่อนนี่ไงอ๋อก็คือพอเขาเข้าฉากก็สลับไปสลับมาอันนี้เป็นความบังเอิญนะแต่เราก็ได้พอดี จบการแสดงเข้าใจละคือเวลาเราย้ายตัวละครก็ตามแผ่นไปด้วยใช่ไหมใช่นี่ได้แล้วโอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับวันแรกนะครับอันนี้ก็คือพรุ่งนี้นะน่าจะพรุ่งนี้ปลดล็อก1 วันเนี่ยเรียบร้อยนะครับ60เพชรโอเคต่อไปนะครับต่อไปก็นี่ไงลงละครกระดาษรับรางวัลไปแล้วนะฮะต่อไปก็ลาดตระเวนทางทะเลคุยกับคุยซิงเหรอคุยซิงโอ้นี่เลยเรือครักส์กองเรือครักส์นี่เรือเปิดโตนี่นามิน่าล่ะอุ้ยต้องเดินทางมาที่นี่กิจกรรมที่แล้วก็เพิ่งมานะฮะอุยซิงคนนี้นี่เองสุขสันต์แลนเทิร์นไรท์นะรีอัลคอมีสินค้าของตกแต่งมากมายไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะก่อนเทศกาลนี้มอบเงินโบนัสให้ด้วยว้าวดีใจจังเลยทุกคนกินในหนาวสำราญฉันก็อยากเห็นบ้างมีงานที่ด้านละเอียดดูแลกองเรือค่าตอบแทนดีมีของขวัญช่วยปรับปรุงรายรับกองเรือเพิ่มขึ้นมากเพิ่มค่าแรงให้เด็กใหม่เหรอเธอต้องทำงานในช่วงนี้เหรอไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะหยุดงานก่อนเวลาลูกเรือจะเลือกหยุดได้วันต่อไปลาดตระเวนทางทะเลแบบทดสอบฝึกฝนเป็นการท้าทายใหม่เหรอใช่การแล่นเรือใบรับรอง4ประการใบรับรอง5สาขา9ประเภทโอ้โหเข้มงวดสุดๆหลักสูตรฝึกฝนกองเรือครักส์หน้าน้ำอันตรายสภาพแวดล้อมเรือชำนาญในการขับเรือเดินสมุทรสังเกตข้อดีข้อเสียของแผนการนี้และเรือในน่านน้ำแถมมีรางวัลด้วยเราขอลองหน่อยแล้วกันโอเคขับเรือนี่ไงครับโหมดขึ้นโหมกระหน่ำของโหมดเล่นหลายคนและโหมดขึ้นลมสงบของเล่นคนเดียวโอเคจะเล่นโหมดไหนก็ทำให้ได้รับรางวัลได้เช่นกันด่าน3ด่านสุ่ม1ด่านจากทั้งหมด
จะไม่สามารถใช้ปืนใหญ่ได้หลังจากที่เก็บแผ่นป้ายเรืองแสงจะสุ่มรับเทคนิคพิเศษช่วยการท้าทายได้ค่าพลังชีวิตจะถูกแทนด้วยค่าความทนทานเหรียญท้าทายอะไรนะหลังจากที่ความทนทานหมดลงจะเสียเหรียญท้าทายเข้าสู่สถานะล่องเรือสังเกตการจะไม่สามารถเก็บเหรียญท้าทายและแผ่นป้ายเรืองแสงได้ต้องรอโหมดขึ้นลมสงบหลังจากที่ค่าความทนทานหมดลงการท้าทายจะสิ้นสุดโอเคก็คือถ้าเล่นคนเดียวก็คือความท้าพลังหมดก็คือจบเกมเลยเหรียญท้าทายมากเท่าไหร่ก็ได้รางวัลเยอะโอเคไหนรางวัลก็คือลาดตระเวนทางทะเลเหรอคะแนนสะสมสูงสุดจะเพิ่มขึ้นเป็น 3,000 หลังจากปลดล็อก1วันวันนี้ได้ไม่เกิน 2,000 ก็คือวันนี้จะเล่นแล้วเนี่ยเก็บได้แค่4ใช่ไหมโอเคคำอธิบายเกมเพลย์นี่ไงสุ่มมี3ด่านเหรอมีรูปหัวใจด้วยน่ารักเชียวโอเคเข้าใจละท้าทายไปหมดขึ้นลมสงบนี่ไงเขาเอาอันแรกมาเป็นแบบเล่นหลายคนคือเขาอยากให้เราเล่นอันนี้กับคนอื่นนะแต่ว่าเราขอเล่นคนเดียว นี่สุ่มแล้วออกมาเป็นอันที่มีรูปหัวใจป้องกันแน่นหนาพุ่งตัวสุดแรงเกิดเก็บป้ายเดี๋ยวเราต้องการเก็บเหรียญแล้วก็โอ้ยเก็บป้ายมีระเบิดด้วยคนละสีกับดอกไม้ไฟจะได้รับความเสียหายโคมต้องโคมอันนี้ใช่ไหมที่เป็นรูปหัวใจหมดแล้วภายในโคมอยากให้เราแบบพุ่งนี้ป่ะต้องเป็นโคมสีเดียวกับดอกไม้ไฟเวลาจะหมดแล้วอันนี้คือดอกไม้ไฟไม่เกี่ยวนะแค่มาแบบมาทำให้เราแบบ516คะแนนอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็สะสมคะแนนใช่ไหมพี่เดชไม่ค่อยถนัดอันนี้เลยฮะเนี่ยได้อันเดียวเองแต่ว่าเราจะเล่นได้จนถึง 2,000 งั้นก็คงต้องท้าทายใหม่สินะคืออยากให้เล่นหลายรอบปฏิเสธหรือจะต้องเล่นกับเพื่อนลองเล่นกับเพื่อนดูลองเล่นกับเพื่อนดูเขาอยากให้เราเล่นกับเพื่อนใช่ไหมได้ได้เขาอยากให้เราเล่นกับเพื่อนไปเสกคำเชิญอันนี้เป็นกิจกรรมที่ให้เล่นกับเพื่อนเข้ามาโลกเราเหรอมันจะเป็นยังไงวะช่วยกันเก็บคะแนนผู้เล่นทั้งหมดพร้อมยังมีคนตั้งชื่อเท่ๆว่าเรายิงไม่ได้กดอันนี้ยิงอุ้ยโดนระเบิดชนกันเองเดี๋ยว
อุ้ยไปอ้าวเราต้องผลแล้วอ่ะเก็บไม่ได้เลือดหมดโอ้ยเลือด3เองอ่ะโอ้ยโดนฝุ่นอีกด้วยโอ้ยโดนระเบิดโอเคบอกเลยว่านี่เป็นกิจกรรมที่พี่เดชไม่ถนัดที่สุดเอาชนเก็บโคมเดี๋ยวนะเล่นเก็บอันนี้ไม่เอาสีฟ้าเหรียญไปโอเคคะแนนนี่คะแนนรวมระหว่างเพื่อนเนี่ยเข้าไปเอาอันนี้อ้าวเราโกงแสงแล้วโอ้ยเหลือ0น่ะคะแนนหมดเลยอ่ะเอาเหรียญหมดอ๋ออันนี้มันไม่ได้อันนี้มันต้องสีทองอ๋อมันต้องเลือกมันต้องชนโคมให้ถูกด้วยไม่งั้นอันนี้ห้ามชนหัวใจอะโถโอเคชนให้ถูกได้70คว้าชัยนะฮะกำไรน้อยแต่หมุนเร็ว850อุ้ยได้คะแนนเยอะอยู่นะเล่นกับเพื่อนได้คะแนนเยอะกว่าเล่นคนเดียว ออกอัตโนมัติทีมถูกยุบแล้วก็กลับโลกนะฮะไม่ต้องให้แบบกดออกเองไหนเป็นยังไงดูสิเอาจริงๆอันนี้เล่นกับคนอื่นสนุกดีนะฮะ1,300เหรอเราจะต้องเล่นให้ถึง 2,000 เลยแล้วกันนะเราอย่าสะสมงานเอาไว้นะฮะมันจะได้ไม่ค้างเยอะอีกสักทีไปเล่นกับคนอื่นชักเพลินละนะฮะชักเพลินละไหนด่านไหนด่านนี้เงินทองหลั่งไหลเหรอป้องกันแน่นหนาเกลียวคลื่นซัดม้วนเจอเพื่อนจากต่างหลายประเทศเก็บอันนู้นนี่มาจังไอ้นี่มันบัฟใช่ไหมแต่มันไม่ใช่เหรียญนี่มันเป็นแค่บัฟมีถังระเบิดด้วยไม่เอาแล้วเขาไปเอาเหรียญมาจากอ๋อนี่ยังมีเหรียญโอ้ยอันนี้มันมีระเบิดอยู่ในเหรียญด้วยไม่เอาปึ๊บแล้วก็ค่อยเข้าไปเก็บอ๋ออย่างเงี้ยเหรอเราจะไปเก็บเหรียญนู้นอ้าวหายไปแล้วโอ้ยดีกว่าโอ้ยเดี๋ยวเบรกนี่เหรียญโอเคแล้วพวกนี้คืออะไรเนี่ยเรือหย่อนเหรียญเหรออ๋อเรือหย่อนเหรียญเราเหลือ2หัวใจแล้วเดี๋ยวอุ้ยน้ำวนไม่ได้เราต้องรักษาเรือไว้นะฮะเราต้องรักษาเรือไว้ให้ดี
โอ้ยถังระเบิดโอ้ยถังระเบิดเพียบเลยเหลือหัวใจเดียวแล้วเดี๋ยวเหรียญหายห้ามโลภห้ามโลภมันไม่มีฮีลหรอเราเก็บบัฟดีกว่าอยากได้ฮีลอ๋อนี่ไงมีบัฟโอ้ยถังระเบิดไม่เอาเราเก็บเหรียญไว้นะฮะระยะเวลาอยู่รอดของเรือเดินสมุทรผู้แข็งแกร่งเหนือน่านน้ำ เอ้ย800เย่ก็ 2,000 แล้วแหละนะครับแล้วเล่น3 รอบก็เล่นกับเพื่อนก็เพลินดีแล้วก็ได้คะแนนเยอะกว่าเล่นคนเดียวนะฮะพี่เดว่าก็โอเคนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็ยังผ่านไปได้อ่ะเนี่ย 2,000 แล้วเต็ม 2,000ที่เหลือก็ต้องรอปลดล็อกแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่สูงสุดที่ 5,000 คะแนนนะครับโอเคอันนี้รอปลดล็อกนะฮะสุดท้ายความสำเร็จเบื้องหลังโคมคุยกับเซียวจินนะกลับขึ้นฝั่งตรงทางเข้านี่โอ้เพลินเลยนะครับนี่เล่นกันมาตั้งนานเลยอ้าวนักผจญภัยอีกแล้วปวดหัวซะจริงนายทำอะไรอยู่หรอกินนักผจญภัยลาดตระเวนเมืองเอ๊ะอันนี้เป็นต่อสู้หรือเปล่าฝ่ายกิจการทั่วไปเยอะมากโอเคอย่าลืมใช้ลอนทูบจุดพลุเหรอรายงานให้ลานด้วยสำเร็จเปิดเผยเรื่องโสมมโอ้โหชื่อ3 อันนะฮะก็เหมือนเดิมได้75โคมถ้าสำเร็จ3 อันนี้แล้วก็ได้เพชรอีก60พรีโมเจม นี่ไงต่อสู้จริงด้วยนะครับโอเคกำจัดศัตรู9 ตัวอ๋อเนี่ยเหรอ I will have order. Stabilize. Quietly now. ฮิวหน่อยไปแล้วโอ้นี่ไงของรางวัลยังไม่ใช่ของรางวัลต้องไปต่อเดี๋ยวนะไปต่อการท้าทายต่อไปก็คือน่าจะอันแรกอันนี้น่าจะไปอันที่2ใช่ไหมอันนี้คุ้นๆนะอันนี้อีเวนต์ลักษณะนี้เคยมาอันนี้ความสำเร็จเบื้องหลังโคมอันนี้น่าจะเป็นอันที่2กำจัดศัตรู9 ตัวปึ๊บ Order guide you. ตุ้มเสร็จไป3ปั๊บ To dust. Gotcha. เรียบร้อยนะฮะมีพลุด้วยนี่มีการแบบแสดงพลุให้เรากินสวยงามโอ้โหมีช่วยการเดินทางให้เราแบบฟิวฟ้าวนะฮะได้บินเพลินเดินทางรวดเร็วปุ๊บถึงแล้วมาแล้ว
9 ตัว I เช่ will นกัน have order. Solidify. Quietly now. Here comes the catch. เรียบร้อยน่าจะหมดแล้วนะนี่จุดพลุด้วย เรียบร้อยแล้วเหรอ เรียบร้อยแน่เลยไหนดูสินี่ไงเสร็จแล้วนะฮะก็คือสู้กับมอน3 จุดแค่นั้นเองโอเคนะคราวนี้พี่เดรู้สึกว่าตัวกิจกรรมอ่ะมันไม่ยาวเกินนะฮะไม่เยอะเกินไม่เหนื่อยเท่าไหร่ก็เบาๆนะครับอันแรกอันนี้ของ Day 1นะครับก็มันจะมีอยู่4อันนะครับของแล้วก็4กิจกรรมแล้วก็4ฉากเลข4เนี่ยสำหรับคนจีนก็เป็นเลขมงคลเหมือนกันนะเวลาเราให้อ่างเปาหรือให้เงินก็มีผู้ใหญ่ก็บอกว่าแบบหาร4อะไรอย่างเงี้ยให้ลงเลข4ก็เป็นเลขมงคลนะฮะก็อย่างแสงระยิบซิ่งระยับเนี่ยก็คือพุ่งตัวนะครับไปเก็บแล้วก็โดดดึงนะเก็บเหรียญก็เบาๆสนุกดีเพลินๆนะฮะแล้วก็ของเดี๋ยวนะโอเคโรงละครกระดาษอันนี้ก็สลับฉากพัซเซิลนิดหน่อยนะครับเพื่อพาตัวละครไปยังจุดหมายนะครับก็เพลินๆไปแล้วก็สำหรับลาดตระเวนทางทะเลก็เป็นขับเรือนะครับเล่นกับเพื่อนได้เล่นหลายคนอันนี้สำหรับเล่นหลายคนก็เล่นหลายคนเฮฮาดีนะครับขำๆนะเล่นกับเพื่อนในออนไลน์ด้วยกันก็ได้คะแนนเยอะด้วยนะครับแล้วก็ทำให้คือถ้าเล่นคนเดียวพี่เดก็เหนื่อยเล่นหลายคนก็รู้สึกว่ามันก็ความสนุกสนานวุ่นวายของการที่เพื่อนๆขับเรือกันเนี่ยก็ทำให้เราหายเบื่อได้หายเหงาได้เหมือนกันก็กลายเป็นว่าเล่นหลายคนก็สนุกกว่านะฮะแล้วก็ความสำเร็จเบื้องหลังโคมก็เป็นการต่อสู้แบบที่เราคุ้นเคยคอมแบทนะครับการคอมแบทเดินโลกก็เบาๆนะครับไม่ยากก็สำเร็จการท้าทายทั้งหมดแล้วในวันนี้นะครับรับรางวัลทั้งหมดแล้วก็น่าจะเป็นDay 1นะฮะที่สนุกนี่ความสนุกเทศกาลแล้วก็มารับอันนี้ครับความสนุกเทศกาลวันนี้ได้3 4 5สูงสุดได้3 4 5นะครับแล้วก็มารับตรงนี้อีกได้พลุด้วยนะครับก็คิดว่าเล่นไปแต่ละวันก็น่าจะสะสมความสนุกของเทศกาลเนี่ยได้จนรับรางวัลทั้งหมดแล้วก็จะอัญเชิญตัวละครได้นะฮะสนุกสนานดีเรื่องจีปาถะในเทศกาลอันนี้คือเควสนี่ลำนำเพลงบรรเลงก้องราตรีมีแค่2อันเหรอจริงดิเพราะว่าเขาโชว์แค่นี้อันนี้ปลดล็อกใน1 วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบฟินาเล่แล้วเหรอนึกว่าจะมีหลายอันซะอีกนะฮะปรากฏว่าตัวเควสเนื้อเรื่องของ Lantern Rite อาจจะมีแค่2 อันก็ได้นะพรุ่งนี้เราก็อาจจะเจอกับไฮไลท์พรุ่งนี้มันก็เป็นวันไหว้เนาะก็ไม่รู้ว่าจะปลดพรุ่งนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมารอดูกันนะครับสำหรับเนื้อเรื่องบท2น้อยกว่าที่คิดฮะพี่เดนนึกว่าจะมีแบบ 3-4 เรื่องนะฮะโอเคสนุกสนานนะครับดังนั้นก็สำหรับอีเวนต์นะครับลำนำเพลงบรรเลงก้องราตรีก็วันนี้เป็นวันแรกเริ่มเล่นกันได้แล้วนะครับใครยังไม่ว่างก็ยังเก็บไว้เล่นได้ก็น่าจะสนุกสนานอย่าลืมนะครับเข้ามาล็อกอินมงคลบุญบารมีกันนะครับต้องล็อกอิน7 วันแล้วก็เรามีเวลาอีก14 วันก็ถ้าเกิดเราเก็บดองไว้พี่เดว่ามันจะรับรัวๆไม่ได้นะต้องมารับ7 วันนะฮะดังนั้นก็อย่าลืมล็อกอินเข้ามาอย่างน้อย7 วันนะเพื่อจะมารับรางวัลกันนะครับโอเคดังนั้นสำหรับสตรีมนี้ก็คงจะจบลงตรงนี้นะครับก็ขอให้Happy Lantern Rite ล่วงหน้ากับทุกๆคนเลยแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นกันต่อนะครับมาดูความสนุกสนานที่เกนชินเตรียมไว้ให้ถือว่าเป็นการฉลองประจำแพท 3.4 ที่เป็นเนื้อหาหลักเลยก็ว่าได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมกันและชมย้อนหลังด้วยแล้วพบกันใหม่ในสตรีมหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ